Han hain lam sako Dipok Entertainment YouTube channel ni bising toi takok tai buk song norok saiman na je Manipur ni violence no toyoi Manipur khamui tongoi mani buri rok no mang ni no rape khayoi je lama lama bolong bolong himri mani abo sara bisho viral longoi tabuk chajeng dongkha o sarkar bar thagotoni sarkar no BJP sarkar Narendra Modi no chaji angi tongbai ka joto no khukti musulai tongkha protest tolai tongha Jantar Mantar Maharashtra Bangalore Jharkhand nini jetong kuri joto se seleng jakbai ka hakai sini Tripura jonojati khai tongnai hinai rok mungsa sia jonojati jotin tongnai adivasi bongol jongoli 10 ko talapatra tagla je bumung phari rimani jongoli lengda party man lengda party tongnai ta point to khasia bo kaisa desh ni raja sing ke jotono sinana nango bujika de 3 mas kasi thangka kai thangka Manipur ni je violence choli tongmani matro tabuk mangni buri rep khaijagoi je obostro khairi khulugoi lama hinu a video viral man pura simi se kisisa ke puno phiyok galak nei simi tabuk kaisa nukjago video sau abo busok rajniti chal ha Tripura no utago wala gan chai to goi tongo Tripura wo te besi din ya chakma bai jomatia debburma ni bisingo rilai nai te riang community ni bisingoi rilai nai debburma bai riang obo ang norong saka norok naisingi tongdi te besi din kurui obo ongkha kaisa tabuk Lok Sabha election gana borok obo haikai danga phunango age pulmawo man hai thangnai Lok Sabha sikango norok obo isiana joto student obo haikai danga phunangribu Gabon bagun khasinan khaidi postu tongbai di kisa khalogoi tongbai di sin Tripura sin Tripura bo obo haike nangte wansa Tripura na fan chance tongo haipanu ke buta kridi bus kango aug di sini ha angkai sini sason chung phunuguri nai beses kai youth rok active tongbai di sabsomino 10 jana 15 jana khai logi tongbai di ke buta kridi TSF TYSF joton kothalai nan khaidi ke bo alada data tongdi tabuk jora phaika chung jawab brinani kena phone tai kiridi nangkhai sungni fight ma rilai nai ma phirok nai kebno phio gyasung obo haikai no norok busango agnan chai tokdi kena pata kiridi je masa musu neta leaders rok poisa ni bagai ulta pulta kok samani borok mungsa sana rungya borok bai challenge khaidi borok no phainai Lok Sabha o Tripura ni ruklai rohna ni bagoi borno bu ma chai to lainai hambai aboni bagoi no ang kisan manuk jak phaika social media o asuno kolombai ga jotono no